Test de velocidad. Bueno, nichkarqanchik kay tayta Aníbal Torresta habilitachkan porque por ser posible candidato presidencial manam riki competenciata munankuchu y chaynata riki wakiqkunatapas inhabilitachkanku riki atisqankutaqa nada ima huchachatapas qhawachkanku mana chiqap huchata sino imachatapas yanqa yanqachata porque imaynanpi Aníbal Torrestaqa paymiki tayta Castillo compañaqnin karqa, asesornin karqa, paymiki chay golpe de estado ruwaq masin kachkan chay wintuwan wawqillaykuna panaykuna chay wintuwanmi riki inhabilitachkanku riki. Pero mana yanqamantachu chaqa nichkaykichik tayta Aníbal Torres posible candidato. Manam nichkani candidatoña nispa sino posible kikinpa rimayninman hina y Betsy Chavezpa rimayninman hina. Ahí está, ¿qué pasó? Saluditos para la familia. Saludos para Jorge Bautista Palomino por Ajoya Soco. Saluditos también para la familia Curihuamán por Pachaj. Saludos para Miguel. Saluditos para Odelón Aujapuglia Ramírez, Teodosio Amayari, Achalma, Flores Espinosa. Qamkunapaq riki rimakuykullay uyarisqaykichikmanta. Bien, entonces kunan ichaqa, a ver, vamos a continuar, pues continuasunchik ya. Chayñataq riki kay fujimorismo paykuna nichkan riki. Amaña ya kay partido politicokunata riki aunque dueñon imayna haykayna kaptinpas sutichasqaqa kachunñachu. Manachum tayta Domingo Pérez, Rafael Vela paykuna Mama Keiko Fujimori, cabecilla de organización criminal en partido aprobay con fujimorismo y cerronismo. Mana lápices ni manchu, sino cerronismo. Cerronpami chay lápiz chariko Perú Libre. Imaynanpi porque kay tayta Cerronpa riki acusasqam kachkan riki aw. Acusachkanku miki. Nichkanku riki kay tayta Cerronpa partido Perú Libre pues chaynamiki aw es organización criminal nispa riki aw. Igualito fujimorismo también es Keiko Fujimori uma partido organización criminal chiqap ya. Caso de fujimorismo chiqap, caso de cerronismo bueno. Mana riki sutinchaswanchu porque Cerrón ichapas riki chay mana allin portamentoyuq chay gobernador regional kaspan mana allin rurayniyuq, corrupcionniyuq. Chaymanta uchku wasipipas tiyarqa. Kunan kuskanchakuykunku Fujimori Cerronismo hinaspanku munasqankuta rurakuchkanku leykunawanpas. ¿Qué tal? Gracias. Kay wiraquchakunam atiysapa rikurikurullanku. Chayta riki aw kayta masta rimarinay karqa, kayta rimariykusunchik. Ari kay programapi qallarirqani chay reloj bancarios ahora maymantas o ima qullqiwansi kay mama Boluarte rantinman kasqa chay relojkunata o rantipunmanku kasqa o regalanmanku kasqa warmanchikunapa qullqinwan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué les parece? Ima ninkichiktaq, a ver. Imayna chay warmanchikunapa qullqinwan? Warmanchikuna estudian jardinpi o inicial ninchik, escuelapi, colegiopi. Warmakunapaq estado imatataq qumun? Qhali warma nisqanta aw. Chay desayunuchanta preparapuspa chaywan riki. Ama chay desnutricionniyuq kan, a veces wasimanta qamunku apurawan mana mikusqapas yarqaymantapas warmakuna mana atin, entonces qhali warmaykachu chaypi mikuchichun chay estudiantekuna saksay saksay kaspanku ya estudianankupaq alli allin estudianankupaq. Wasinpiqa isay punchawqa manapas kutiykuspaqa docetaq tarinkuchu porque llapa tayta maman chakrapi riki llamkapakuypi. Ayta warmakuna kutinku docesqachaña saksay saksaychaña. Tinri tinriychaña ya alimentados, ya no hay ya desnutrición, warmakuna inteligente. Chaynata riki nimurqa gobierno qhali warmata qumurqa. Pero kunanqa imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna? Kay qhali warma qullqiwansi kay mama Boluarte apoyakuchkan illapa llamkaq masinkunapas. Anchay qullqiwansi chay Rolexkunatapas rantichkanman. Wawqillaykuna pallaykuna. ¿Pruebas? Claro que sí. Payqa riki manam yanqataqa rimaswanchu. Víctor Torres Medina, pitaq chay wiraqucha. Ankay wiraquchas llamkan qhali warmapi wawqillaykuna pallaykuna. Víctor Torres Medina, pitaq chay wiraqucha. Chay wiraquchaqa kay tayta Nicanor Boluarte, kay mama Boluartepa turin, paypa riqsiq masin. Amigo, rikaw, misti rimaypis es su amigo. Qichwachapiqa rikaw, riqsinakusqan ya. Compadren ya. Compadre, tupachiypi mana riki, compadre, compadrechu rikaw. Compadre, compadre, riki, armaytaqmi, compadre nakusun ya, esto que el otro, bueno, es otro asunto. Compadre ninchik riki, a veces riki rimakuspa riki, llumpayllaña maymanpas chaymanpas kurikachanku rikaw. Paris, Paris, Palomita riki maqtapura rikaw. Ah, chay kay Víctor Torres Medina, Nicanor Boluartepa. Kay Víctor Torres Medina chay cuentas millonariasmanta rimarqanchik, hinaptin riki chay mama Boluarte yachaysapa warmi riki aw, hinaspan riki aw, cuentakunata kicharon hukpa compañasqan, chay sutin cuentas mancomunadas. Iskay runa riki. Mana chulla cuentallachu chay kachka, achka cuenta. ¿Ah? Chay puntata kay club Apurímac nisqanpa umallispan vicepresidentinwan kicharqa cuentata, chaypis kachka, chaypis kachkan qullqi. Chay huk runakunawanpas kicharqa, chaypis kachkan qullqi. Kay Víctor Torres Medinawanpas kichasqa chay cuenta mancomunada nisqanta. Boluarte yaykurun gobiernoman tayta Castillowan. Nicanor riki recomendaykun kay tayta Víctor Torres amigochanchik llamkachisunchik ya campañapi yanapawarqanchik aqayri cuenta mancomunada nisqantas yanapasuchkan kaytapas. Llamkachiya niptinsi kay tayta Víctor Torres Medinata contrataykunku qhali warmapi mana jefechu, mana funcionariochu, mana imapaq contrataykunku como consultor y gimnasia. Ima ninkus, qhali warmapi wiraquchakunami kay llumpayta estresakurunku, llamkay llumpay hinatinmi manaña atinkuñachu llamkayta, manaña atisqanku mejor ya chayta distraesunchik riki, tumpa tumpa chay wiraquchakuna hina divertirikuchunku tumpachata hinaspaqa riki allinta llamkanankupaq. Entonces contrataykusunchik un gimnasta, hinaspa riki semanapi hukta riki tusurichinqa, ejerciciokunata ruwachinqa, un poquito de educación física ruwachinqa riki, como es gimnasia, pues tipo educación física, pero takiwan riki, taki tusuq hina riki, ay sí, divertirikunqaku tumpachata ya. Qhali warmapi llamkanqaku alli allinta, entonces warmanchikkunapas riki allin atendisqa kanqaku. Chayna. Gimnastapaq contrataykunku, o sea, chay gimnasta, chay trabajadorkuna tusuchinanpaq. Prácticamente. Pero chay tayta Víctor Torres warmakunata, warmakuna kani, chay qhali warmapi llamkaqkunata hukchallatapas tusuykachirqachu, mana wawqillaykuna, mana ni hukchallatapas tusuykachinchu. Pero contratanpiqa nichkan chay ruwananpaq. Pero chiqap ruraypiqa portakun como jefe y funcionario de qhali warma. Mana gimnastachu. Chiqap ruraypiqa. Pero según documento, según chay contrata nisqanminaqa es un gimnasta para divertir, para desestresar a los trabajadores de qhali warma. Ruraypiqa es un jefe. Kay tayta Víctor Torres mandan chay qhali warmapi llapa llamkaqkunata. Mandan llapa chay qhali warmaman rantikuqkunata, chay proveedores ninchik wawqillaykuna, paykunata mandan kay Víctor Torres Medina. Víctor Torres Medina hace, mistipi digamos, hace y deshace las contratas de Qhali Warma con los proveedores. Hace y deshace. Chaysi kay Víctor Torres yaykurun hinaptinqa seguramente chay Qhali Warmapi Qhali Warmaman proveedor chay proveeqkuna, o sea chay rantikuqninkuna mana acuerdochu kanku hinaspansi pasakunku 40 proveedores. Chay 40 mana Víctor Torreswan munanchu chay corrupcionman yaykuyta hinaspa mejor anchuri 100 soles mensuales por estudiante. Tayta proveedor XXX ima sutiyuq chay proveedor kakunpas empresa tal 100 soleswanmi contratasqa kachkanki, pero 50 pa chanillanta qumuway, chay 50 chatañataq wayqaykupaq qumuway. Pero no es tu calidad, no es tu producto es de calidad, mana chaytaq ruwaswanchu, esto que el otro cuesta ñuqatapas, ah ya. Mana munankichu, perfecto. Punku kichasqa kachkan. Chao. Maskarunku chay proveedorkunata de mala calidad, o sea, de baja calidad. ¿Ya? 100 soles mi presupuesto, pero qamman pagasay 50 llata, la mitad es para mi bolsillo, para mi jefita, para sus relojes Rolex de Mama Boluarte. ¿Ah? Chaqaya qayna wata 18 warmakuna kay Qhali Warma chay productota mikuruspanku intoxicarunku. Chaqaya wak Yarumayu nisqanpi warmakuna wañurunku kay Qhali Warma productokunata mikusqankurayku, porque mama Boluarte contrataykun a través de Nicanor Boluarte kay tayta Víctor Torres Medinata como gimnasta, pero chaqa nichkaykichik ni gimnastapapischu llamkapakunqa, astawan imapi nichkanchikmi como jefe. Kamachikun pay llapachanta chay funcionarios de Qhali Warmata. Jefe. Contratanpiqa nin gimnasta, pero chiqap rurayninpiqa es jefe. Chay qullqis kay Qhali Warma qullqis kay caja chica de mama Boluarte, o sea, prácticamente warmanchikunapa chay mikunanwan kay mama Boluarte pachakuchkan. Mama Boluartepa pachan más de 100 mil soles. Huk pachakuylla, mana llapachan pachanchu, ¿ah? Huk pachakuylla 100 mil soles, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Un Rolex, allin allin wawqillaykuna pallaykuna. Pues compartina kay willakuyta. Ñuqa mana harkakunichu kay programayta. Compartichik. Llapachantapas, patallantapas, kuchusqatapas, no interesa, con tal que publicaychik, willakuychik, mirachiychik. Mana kaypi harkakuyman, mana niwanchu, esa es propiedad privada, derechos reservados. Chay wintu wawqillaykuna pallaykuna, porque willakuyqa lliw yachananchikpaqmi, manam chay willakuyqa negociochu kanan. Wakiqñataqmi chay willakuyta negocianku, nispa, esa es propiedad intelectual de mi televisora tal o de canal tal o de periódico, canal tal o radio tal, nimunqa, esa es propiedad intelectual de nuestro programa exclusivo. Ah, negociachkanmi chay willakuywan rikaw. Kaypiq manam negocianchikchu ima willakuywanpas, es gratis willakuyqa lliwpaq wawqillaykuna pallaykuna. Así que warmanchikunapa chay mikunan, aw, allin mikunan, chay Qhali Warma, chay productokuna allin chayamunanwan, minusyaykachimuspa chaywan pachakuchkan. Rolexninta rantikuy con valor de 20 mil dólares y pachankunapas ya valor de más de 100 mil soles. Huk pachakuylla. Iskay pachakuyqa otro 100 mil. Semanapaqqa kimsa hayka pachakuyta. A veces sapa punchaw pachakunku qullqichayuqkunaqa. Ya, son 7 mudas, 7 mudas, valor más de casi 1 millón de tawayuq relojes Rolex. Kunanqa ima nichkanña mama Boluarte, ah, manas kimsachallas relojninqa. tawacha huk copiachapiwan. Chaychallas manas kanchu mas relojninqa. Wakiq relojkunataqa ña pakarunña. Abogado nin, no, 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 chay investiganapaqqa imapaqpas ya 3 días mínimo. Imapaqtaq 3 díasta munanku wawqillaykuna pallaykuna? Pakanankupaqmiki. Listo y listo chay suyananpaq manapa Boluarteqnintaq yo tengo las manos limpias nispa yo tengo limpio kaspaqa imatataq manchakun kay fiscalía rispa taqwichakunanta wawqillaykuna pallaykuna. Castillomanmi eso siqa fuerza fuerza yaykuqku aw. Palacioman yaykuqku Castilloman wawqillaykuna pallaykuna. Chay Harvey Colchadom riq hinaspa yaykuq. Hayka kutitataq Palacioman tayta Castillo presidente kaptin yaykurqa? Y Dina Boluarte presidenta kaptinqa, no, prohibido, no, no, no. Primero tiene que ser 3 días de anticipación la cita, si no, no entra, señor, no, no, no. ¿Qué tal gracia, riki, oh? Es abogado, ah, comunicado, chaski, este, chaqchurimunraq kaypi kachkan comunicado. Que comunicado tal, opinión pública, kaynam waknam kananqa nispa fiscaliata pinqachinanpaq. Pero en realidad kaywanqa rurachkan kay empresa, ya cortakurunña mamallam yapatawan kay. Vamos a ver a la otra alternativa porque kay. Vamos a ver la otra alternativa, ahora sí. Nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay empresa, kay mama Boluarte defiendeq Castañeda y Menacho, paykuna piensanchiki kay mana chay fiscalía allin rurasqanta opinión públicaman chaqchuruspanchik ya pinqayman churarusunchik nispachik piensanku. Manam. Kay empresa de abogados Castañeda y Menacho pinqayman churakuchkan kayna mana allin warmita defendisqanrayku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kay urachampi filmamuchka ima nichkan 26, 27 de marzo Mateo Castañeda Segovia, director de estudio Castañeda. ¿Ah? Pero imaninta mana chayllachu, mana chayllachu, astawanqa kaynataraq nin. Astawanqa kaynataraq nin abogado. Mama Boluarteqa maqtachatam llamkachkan timpupas kanchu atendisunaykichikpaq. Chay Castillo llamkaptinqa. Incluso a propósito huklawpi kanankama chay fiscalíaqa riq chay tayta Colchado riq huklawpi kanankama a propósito.